Ita rona hananu. Oseano hananu, hanesan ita hananu. Ema no ekosistema tasi depende ba malu. Ema sila bele mori sodia, sila ihatasi no bemos. Ahuruin saudável, tulum biodiversidade tasi sai abundante. Recurso tasi nebe ita iha, lao satu estraga ka exploita. May bedia kliu may ita, o insa continua gere no preserva ba futuro. Ita niya tasi na kono o pulisaon. Hanno ricusso in Moris Marina no pescania la con babebeik. Tamba de ita ema ni attividade. Tasi saudável, ema saudável, planeta mais saudável.